Ay, shit! Kailan push. Grabe yung utoy nyo. Kikiam ching. Ay, pag tawanan yung burn sa Kevin sa aero. Bitin siya. Hey! Oh shit. Duro. Ang inong yung, parang kayo may highlight, nagduro-duro sa water. Boobs. Nice receive. Oh, sige, yun na. Ay. Pwede ka naman sitat pa sa'yo mami. Oh my God! Ano pala yung mic? Yung microphone. Ba't kasi sa bola? Hindi. Okay na. Saan dulong-dulo naman? Wait lang, hindi maganda yung receive, di ba? Kaya ko yun! Mababa. Nice one. Ay, it's a... Press. Ay, sorry! Kala mo tayo, mabulak eh. Lang! Good! Kapatay mo na. Set! Ay! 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 Front. He's back. No. Front. He's the back line. We are 3 inside. Now. I don't need to.
Hindi pa. Good. Kahit saan, kaya ko. Sabi. Bading! Ay! Sige! Lahat! Point yun, di ba? I'm 5 point now. O, liban na? Liban na. Liban na. Daan. Questo dico. Ako dyan. Shit, napapaload na siya. Parang bagal ng pacing natin. Taas talaga. Love you, mahal. Ay! Ay! Dukot, dukot, dukot! Ano ba ro? Para kiting. Ay! Ganda ba eh? Ang bigat mo!
score? 15-14. Ay, sarang lamang, be. Open. Ah, good, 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 good. Palo. Ay. Bitin, bitin. Sige, sige. Drop ball, drop ball. Wala, wala. Go, go, go. Hindi ko natanong. Chupa! Pasok ka pa. Drop ball, drop ball. Badun! Pwede ba? Lahat na, kung gusto mo lahat na. Kahit di mo puntos, ihina din. Ah, ganun din. Let's go, Baliban! With gamot. Receive with gamot. Ay, Ah, shit. tanginan nyo, oo. Kapasay ba? Ito nakita si Evan. Sa laking gunto? Score, score, score. Tayo, tayo. Si Evan. Meron. Patay. Ano ba po? Hey, hey! Go! Bibigat! Butang sinan. Challenge good! Hayop. Ay, My bad, my bad, my bad. on. Set, set, set. Ay. Ay. Sarap mo.
Ah, si Bakla. Go last one, guys. 3-4. So, short ball yan, ha? Short, short, short. All four. Bakding! Utang ina mo. Maraming sa inyo, Eyo. 5-4. Wala, dulo-dulo. Oo. Start, go, ang pass. Right block.